Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baa kaba, amak, uni, bapak, ibu, sehat semuanya? Alhamdulillah. Mudah-mudahan Bapak Gubernur beserta Ibu, Bapak Bupati, Bapak DPRD, DPR RI, tuanku-tuanku, alim ulama yang hadir semuanya diberikan Allah kesehatan zahir dan batin. Amin. Diberikan Allah mereka amanah memimpin negeri ini. Yang belum dapat kursi dikasih tempat duduk. Kursi ko makasuiknyo. Banyak tadi nan tagak ndak dapek tampek duduk. Dan yang paling penting adalah istiqomah, mati dalam keadaan la ilaha illallah. Itu nan paling penting dalam iduik iko. Betul? Betul. Anak raja mamakai katun. Katun dibali di Teluk Bayur. Abdul Somad indak bapantun, lah habih dek Bapak Gubernur. Takbir. Iko ceramah hari ko barek. Manga baitu? Ambo diminta pulo mamakaikan tigo serban untuk alim ulama, peresmian, apo namo tadi, Buya? Pusat Kajian Mazhab Syafi'i. Pusat Kajian Mazhab Syafi'i. Beko sa-Indonesia urang kan berang ka ambo. Manga Pusat Kajian Mazhab Syafi'i di bumi Minangkabau? Iko kan barek iko. Beko datang urang Medan. Beko datang urang Medan. Ustaz Somad, iya. Kenapa pusat kajian Imam Syafi'i dibuat di bumi Minangkabau? A jawab ambo. Ah, danga baik-baik. Beko kalau ado urang Medan berang, ambo tanyo. Apo namo ormas nan gadang di Medan? Al-Jam'iyatul Wasliyah. Sia namo pendiri Al-Jam'iyatul Wasliyah? Namonyo Syekh Mahmud Yunus. Namonyo Muhammad Arsyad Thalib Lubis. Namonyo Abdurrahman Syihab. Namonyo Ismail Banda. Kama pendiri-pendiri Al-Wasliyah ko beguru? Ka Syekh Hasan Maksum, Mufti Kerajaan Melayu Deli. Syekh Hasan Maksum ko kama balajanyo? Syekh Hasan Maksum baguru kepada Syekh Ahmad Khatib Al-Mingkabawi. Orang Minang. Kiro-kiro berang ndak urang Medan? Nah, tanang Medan. Beko berang pulo urang Aceh. Berang urang Aceh. Manga pusat kajian mazhab Syafi'i di bumi Minangkabau, dan Abdul Somad ikuik pulo meresmikannyo. Itu ambo tanangkan dulu urang Aceh. Urang Aceh tahu Pulau Semelu? Yo. Bara lamo dari Maulabuh ka Pulau Semelu? 12 jam naik kapal lauik. Sampai ka Pulau Semelu ado makam. Makamnyo Tengku di Ujung. Namonyo Tengku di Ujung. Tengku di Ujung ikolah ulama nan dimintak oleh Sultan Iskandar Muda untuk mengislamkan Pulau Semelu. Dan Tengku di Ujung iko berasal dari bumi Minangkabau. Mazhabnyo Syafi'i. Kiro-kiro jadi ndak urang Aceh berang? Ndak. Kecek urang Aceh, kalau ndak ado lah Tengku di Ujung nan dari Minangkabau. Tapi ko nan Semelu, nan di darek, tetap berang. Berang. Mako ambo pun batanyo pulo, sia ulama mazhab Syafi'i nan mandapek gelar dari Al-Azhar Kairo, doktor patamo se-Asia Tenggara, dari Aceh, namonyo Syekh Muhibbuddin Wali. Syekh Muhibbuddin Wali, Profesor Doktor Muhibbuddin Wali, anak kandung dari sia, dari Syekh Mudawali. Syekh Mudawali, ampek wali Allah di Aceh, salah satunyo Syekh Mudawali. Syekh Mudawali mangalir di dalam dirinyo darah urang Pariaman. Kiro-kiro berang ndak urang Aceh? Ndak. Ndak jadi urang Aceh berang. Berang pulo urang Sulawesi. Kenapa pusat kajian Syafi'i di bumi Minangkabau? Kami orang Sulawesi tidak setuju. Ambo ceramah di Palu. Ceramah di Palu, waktu di airport, ditanyo dek urang Palu, Sulawesi Tengah, "Ustaz Somad sudah ziarah ke makam keramat?" "Belum." "Itulah makam keramat yang sudah mengislamkan kami di Sulawesi Tengah." Ambo tanyo, "Makam keramat itu siapa?" "Itulah ulama." "Dari mana?" "Dari bumi Minangkabau." Takbir. Dan ambo baru tahu di airport waktu ka pulang. Kalau tahu di awal, tentu foto ambo di situ, ambo update status. Ndak jadi urang Sulawesi berang, dek ado kontribusi saham urang Minangkabau berdakwah di bumi Sulawesi. Beko berang pulo urang Jawa. Kami nan paling hebat, kami nan bermazhab Syafi'i, kami Nahdlatul Ulama, bermazhab Syafi'i, berakidah Asy'ari, bertasawuf Sunni, Imam Al-Ghazali dan Abu Hamid Al-Ghazali beserta imam-imam besar dalam mazhab Syafi'i. Tentu urang berang awak indak balas dengan berang. Siapo pendiri Nahdlatul Ulama? Syekh Hasyim Asy'ari. Syekh Hasyim Asy'ari di ma nyo balaja? Di Makkah Al-Mukarramah. Sia guru hadisnyo? Syekh Nawawi Al-Bantani. Sia guru fikihnyo? Syekh Muhammad, lupo pulo namonyo. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi. Baco dalam kitab Irsyadus Sari, Majmu' Mu'allafat Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Kiro-kiro berang ndak urang Jawa? Indak. Dek ulama mereka pun salah satu dari guru-guru itu bahwa mereka pernah mengambil pelajaran dari orang Minangkabau. Oleh sebab itu, kita tidak frontal. Kita tidak mengatakan, "Kami yang paling hebat." Tidak. Tapi keinginan ini keinginan yang baik, maka dengan ini resmilah Pusat Kajian Mazhab Syafi'i di bumi Minangkabau, bil khusus di Kabupaten Padang Pariaman, dengan takbir, Allahu Akbar. Kalau ado urang lain nan mambuek pusat kajian, apokah awak Minangkabau berang? Indak. Inyo kan nan kaduo, inyo nan katigo, nan kaampek. Indak salah. Tapi nan partamo tetap awak. Begitu juo dengan ibu. Kalau bapak mambuek cabang nan kaduo, katigo, apokah ibu berang?